Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Nos a kombersá ku señor Eric Eugenia, presidente di Federashon di Vòlibòl aki na Kòrsou, i el a konta nos ku ya kaba e tim di Kòrsou ta nervioso, paso e timnan a kuminsá yega Kòrsou, anto e kampionato aki ta bai ta hot. Kon e espektativa ta pa e weganan aki ku ta bai ta hot? Bon, danki pa e oportunidat. Bon siman. Mi ta kere nos tambe ta birando mas nervioso pasobra tin hopi kos ku tin ku sosodé. Anto pa kuminsá awe ta bini un instruktor di e sistema outomatisá. E ta bin yuda, bon, yuda nos, laga nos bisa e parti punch op de i zetten. Pasobra kiko ta pasa, nos mes por hasi e sistema outomatisá, pero bo tin ku saka relatonan etcetera. Anto esei nunka nos no haña training den dje. Esei ta sosodé durante dianan aki, e ta yega awe nochi. Anto esaki men kos ta kuminsá bira hòt. Awe nochi tambe nos tin un di e delaster preparashonnan di nos selekshon. Nan ta train kontra e ekipo di Stakamahachi. Dus esei tambe ta bal la pena nan wak. Anto mas públiko ta pone pa nan sa ku bou di ambiente ei nan tin ku hunga. Mañan ta bini e promé arbitronan i tambe ta drenta e isla di Trinidad ta bini. E siguiente dia Boneiru ta yega mainta trempan i tambe Barbados ta yega. Ma como ne dus ke medi nos ta nos ta den e lastu fase anto nos bira nervioso pasobra bo mes sa e kontamento di plaka tambe ta un ròl masha importante. Awor kon manera Eric ta sinti Kòrsou ta bai kohe ta bai gana e kampionato aki? Bo sa ku pa mi no gana ta importante, partisipá pa mi ta masha importante anto pa e muchanan desaroyá anto pa e ta un booster pa e vòlibòl lokal. Bo komo pa nos paña mas tantu, no muchu muhé so, pero muchu hòmbernan tambe partisipá den nos vòlibòl. Di e manera ei nos ta krese bira mas grandi, anto di e manera ei tambe nos por selektá mihó hungadónan pa selekshonnan. Bo manera por invitá pueblo di Kòrsou pa bini den es dianan ku ta bin pa apoyá e tim di Kòrsou? Sigur, sigur. Esei nos ta hasi i nos ke hasi tambe. Aki ta un grito di mi parti pa bini, pasobra djaweps mitar di seis tin e prome wega, anto nos tonga den e di dos wega, pero bin, bin apoya nos muchanan ku paso ku bosan forsa, por ta nos ta logra.